Wak e desaroyo aki, ekspertonan ta bisa ku falta mas partisipashon di mayornan den e kresementu di siñamentu i tambe a investigá tokante bidanan na kas i ta sali afó ku un porsentahe hopi halto di mamanan ku ta mama i tata. Nos ta keda lokal, awe lo tin sentensia den kaso Alan Howell i Jacqueline van Putten ta wòrdu akusá di a kometé fraude ku fondo di partido i transferencianan ilegal. Bueno, awe nos haya sa e resultado den corte. Nos ta bai Miami. Na Miami a suspende toque de queda, pero ta prohibí benta di alcohol for di 6 or di atardi. Esaki a, ya, café i barnan no ta contento ku e desaroyo aki. Ta lanta caso contra e ciudad Miami den pleno siman peak. Nan ta haña nan mes ku esaki. Hendenan ta bin for di tur área di Merka, baha for di friu pa a bai keda na e hotelnan. Tur kos ta yen, Airbnb i hotelnan tur ta yen, pero no por bende alkohòl despues di seis or di atardi, tene kuenta. Nos ta bai Washington, un dama hóben di 24 aña na Pennsylvania wòrdu husgá den korte pa su partisipashon den e rebeldia di Kapitolio. 24 aña. Tambe el a motivá grupo di hende pa bai kuné. El a haya tres aña na PDP i tres aña kondishonal. Bek lokal, plus esaki resien nos ta haya título di beach number uno. Agora i poko tempu despues nos ta haya ku Standards and Poor's ta pone Aruba ariba lista di paisnan stabil ekonómikamente, premiá ku BBB rating di 6 di mart 2023, esaki a drenta un siman pasá. Lokal, Censo ta anunsiá ku lo ta será awe 24 di mart pa motibu ku ta hasiendo upgrade riba softwarenan i si tur kos bai bon djaluna 27 di mart ta habri bèk. Ok, ban jump internacional ke e futuro di koffie. Mi no sa si bo a tende esaki, pero e futuro di koffie, esaki nos ta hinke den e wow category news. Sí, for di laboratorio awor nan ta sacando koffie. Door di e cambio di clima y e demanda grandi riba e koffie, tin un tekort pa traha e koffienan. Un startup company frances na Maastricht na Hulanda ta trahando cellulaire koffie. Dus ku cel di e mata di koffie arabica Nan ta kweek koffie wo. Esei ta basta interesante si a sali awe den ya noticianan internacional awe. Y ayera den e congreso na Merca tabata tin na Washington tabata tin e debate riba TikTok. Mi no sa si bo haya chance pa wak ayera den congreso. Debate riba TikTok, TikTok basta fuerte e tononan tabata ta paso ta acusa TikTok di ya informacion na manera nos sa di ta share ku China. En todo caso, e tononan ta basta fuerte, ta bisa. Your platform should be banned. Ja, dus asina e acusadonan comision. TikTok surveils us all and the Chinese Communist Party is able to use this as a tool. Segun e topman, no ta share informacion cu gobierno di China, no ta It's bra. not owned or controlled by the Chinese government. It's a private company. 60% of the company is owned by global institutional investors. Dus asina e voorzitter di e comision ta keda riba su opinion. Your platform should be banned. Your platform should be banned, ya. Bueno, vamos a con esei ta sigui. Nos ta bai Rusia, ex-presidente, ex-presidente di Rusia, Dmitry Medvedev, ta bisa detené Putin ta nifiká deklará ofisial di guera, un deklarashon di guera. Dus no pone man riba dje, el a bisa si un hende mester detené. Dus, i raket lo bula riba dak di korte na Den Haag i tambe el a bisa ku lo manda un raket riba Berlin si Vladimir Putin mester wòrdu detení pa outoridatnan spesial di International Criminal Court. Nos ta keda lokal un rato. Ayera durante training di Carib Wave ta wordo dus nan a train riba un posibel si un tsunami mester pasa na Aruba. Activa tur proceso pa preparacion di e prome of e despues di e tsunami si algo asina lo mester pasa. Esaki ta un training cu a tuma lugar ayer, e ta yama Carib Wave, el a wordo organisa pa UNESCO. Nan tin basta aña ta organise. I e ayera tambe ta e kaso. Nos ta bai Brasil, Rio de Janeiro. Na Brasil ta detené lider di un gang ku tin riba su kabes 240 polis ku el a asesiná. 13 hende a fayesé ora ku polis a invadí den e área di e gang aki i nan ya, nan a bai ku e lider tambe. I awor nos ta papia di Francia, protesta na Francia. Wel, awor ta sali sindikatonan na Francia ta anunsiá ku otro siman lo tin mas protesta kontra e penshon. Mientras ku Net ariba dia ku Prins Charles di Inglatera lo ta di bishita, tambe nan lo bai protestá. Raro si bèrdat net dilanti di un hende ku ta a kuminsá traha ku un edat di 73. Inkreibel. Mi tin dos mas aki. Esaki ta un djamars último a la pelíkula dos merikano tabata den un prizon na Virginia, nan a sera deal y nan a sali, nan escape na e ciudad mericano Virginia. E caso aki, ora cu e dos prisioneronan aki cu un scary gente, nan a coba buraco di muraya y nan a, ya, disparce. E mesun mainta a descubri e dos gainan aki sinta na un pancake restaurant. Ya, nan ora garai poni back den cel. Paki bo ta bay haci esey? Y despues bo ta bay sinta come na. Un otro escape kinan, sa kita un otro escape pa finalisa e news. E catcher di e team di baseball di Cuba, esta e bullpen catcher, catcher ta, si catcher. El a scapa fe hotel na Miami, ora cu ya, Cuba bay hunga contra Miami, contra USA. E catcher Ivan Prieto, el a dal un scapadita despues cu Cuba a perde contra Merca. Increíbel e guy aki. Y ya, e nan no haye mas si. Autoridad cubano cu ta mane controla e guardianan na busque, pero ya, e guy aki escape. Just like that. Phew, gone. Gone, gone, gone. Bueno, esey te awe.